Ai, layangan dak lego-lego ni. Ah, minta. Banyak dikit? Banyak lah. Beli dewek banyak. Sudah, dikit no. Dikit. Ya Allah, dikit nian. Uji kau tadi dikit. Sudahlah. Beli nanyo di wong. Wow, es krim strawberry. Minta apa? Banyak apa dikit? Segigit. Segigit. Nah. Ngapo kau habis ya? Kan segigit. Ai dah. Belum 5 menit. Wow, delicious.